tettmuquleḍ akkenni? D aggur umi zzin yitran. Teẓriḍ, tbaneḍ-d am yiṭij mi ad d-yecreq. Ça va i telliḍ? Labas. Ad d-yas ɛni Wahab? Anwa i m-d-yennan? Isawel-am-d ɛni? Kul ma ad d-yas tettaseḍ-d. Txeddmem dagi la colonie. Nekk ɛad ttawal i m-d-isawel, tili. Acu tili? Ad tewteḍ? Netta yeẓra. Déjà mačči di la justice i lliɣ, ma kan ma dxelk. Dawessu taberkat. Ẓiḍ amek? Silya ad tezweǧ. Samya ad tɛawed zzwaǧ. Le premier d-iruḥen ad s-tt-nefk. C'est bon. Ad neqqim nekk yid-k, yeshel. Yeshel, am. I baba akked yemma? Ur sɛan ara lmeɛna, tettuḍ-ten. A wid sehlen. Adossier-nsen atan ihegga, ttɛeṭṭilen ara ad mmten. Mais grave keččini, ẓriɣ. I Wahab? Neɣ Wahab d la girouette sufella n lqermud. Brrr, ad iqqim kan ad idawwer, kif kif, ma winna tettuḍ. A winna yeshel. Winna atan tewwi-t lalla-s. Maɛac ad d-izzi ɣer dagi. Susem, attan dagi llan, ɣur-k ad k-d-slen. Ur d-sellen ara, ur ttagad. Uẓgen. Sel-d tura, llant rebɛa texxamin. Asalon, la douche, la cuisine, les toilettes. Ẓriɣ d acu nesɛa a mmi deg uxxam. Ini-yi-d amek ara nebḍu. Kečč ad tawiḍ snat texxamin, nekk ad awiɣ snat texxamin. Kečč ad tawiḍ snat texxamin, nekk ad awiɣ snat texxamin. Umeɛna, ur yi-d-qqar ara mbeɛd wa ad yawi kter n wa, neɣ ad tleɛbeḍ 6-15, neɣ wa ad yawi kter n wayeḍ. Xir ad nemsefham si tura. Iyyah tura ad k-d-wariɣ apruji amek ara yili. Tbeɛ-it. Suɛad. Ya ḥlili, ya ḥlili. Nnaɣ a yemma. Ini-as acu k-ixuṣṣen a Buɛeryan, ini-as d tixutin. D ccḍeḥ i aɣ-ixuṣṣen. Nekk ɣileɣ lɣaci ma ad ruḥen ar tkuzint ad ssewwen imensi. Ruḥ ad tessewweḍ kemmini, mačči d taqeddact-im am ssewweɣ imensi. Ha, nekk d tinebgit dagi. Ya tettuɣaḍeḍ a Wahab a mmi. Lumeɛna win akken ad kem-id-yerren s abrid. Ad tewwiḍ ar d ubrid am ikerri. Aha, aha, ɛni win ayen tḥesbeḍ d izem? Ha, ya Sidi Ṛebbi, acu k-xedmeɣ imi tesḥeṣleḍ di lweḥc yecban tagi? Ay apuh a lmumnin. Ẓeḍ acu ara m-iniɣ, ad kem-id-yehdu Ṛebbi. Neɣ, ag Ṛebbi d aḍar i kem-id-yewwin ar wexxam-agi ara kem-yerren, ncallah. Yiwet am kemm aqad am uqedduḥ, am kemm i tuɣeḍ fell-i. Ruḥ isiḍ ad kem-yawi, tamɣart n ǧahennama. Ṭṭef kan ssinna. Aqɛed lmitra, ah. Ata, aql-i ṭṭfeɣ-tt, ata. Akken ad tawiḍ kra isantimen. Ṭṭef-itt bien. Ijbed-itt sɣur-k, ruḥ. Ṣafi. Ṣṣeḥ lmitra-agi neɣ xaṭi? Ṭṭef tura, ṭṭef, ah. Aywa, ṣafi akkagini, 4 mètres 65. Ṣaḥ. Donc, acu txeddmem akka? Aql-aɣ ad tettwaliḍ a ba. D apruji. D apruji. Ma ɛendek a ba, aql-aɣ ad nettektili, nebɣa ad nebḍu axxam. Ad tebḍum axxam? A rrbeḥ-iw! Ad tebḍum axxam, nekkini werɛad mmuteɣ. Ala a ba, wagi d apruji, après ma temmteḍ. Ad k-nerr tajmilt, l'hommage. Ya, i txedmeḍ l'hommage. Acu xedmeɣ a Rebbi nekkini? Maca ay d-tefkiḍ dderya am tagi? Ha? Ad tḥemdeḍ Rebbi, ad tcekkreḍ imi tesɛiḍ dderya am nekkni. Normalement ad tettseddiqeḍ, ad ternuḍ apurbwar. Ha, wa, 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 wa. Aya, aya, nkemmel. Aya, bougie, bougie. Ini-yi-d tura, acḥal i d-tuɣeḍ yakk annect-agi? Tura m-d-iniɣ. Tagi, 570 000. Wagi, yewwi leɛmer-iw. 341 000. Waḥid ur neẓra d acu-t. Ma d tigi, tigi 790 000, walit kan. Im cḥal melḥet. Regarde. Annect-agi akk i tserseḍ. Tesɛiḍ lkuraj. Awd ad tqis. Arǧu, meqqer uḍar-im. Arǧu. Ajbed akkin, ah. Wali, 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 wali. Acu ka txeddmem? Uxxam-tek ur ǧǧinim ara, ah. Aql-aɣ d ixeddamen, ah. Ǧuk buji kemsi. La beṭṭun axxam.